M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale anga okondeka mwa Ambuye lero pa 18 September 2024 pa programu ya Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo mawu a tsiku la lero tikupitiriza kuwerenga mawu ochokera mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Lero Akorinto pamutu 12 kuyambira ndime 31 mapeto kumeneko, kenaka tikupita ku mutu wa 13 kuyambira ndime 1 mpaka na 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Makuwira kuchokera ku St. Joseph Mukasa Muloza Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Kenaka tikuwerenganso uthenga wabwino wa Luka mutu 7 kuyambira ndime 31 mpaka na 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Cookie kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Paulo woyera kwa Akorinto. Iyayi, koma inu muyike mtima wanu pa mphatso zopambana. Sonotu ndikuoneseni njira yopambana kwenikweni. Ngakhale nditamalankhula zilankhulo za anthu kapenanso za angelo, koma ngati ndilibe chikondi, ndili ngati chitsulo chongolira kapena chinganga chosokosera. Ngakhale nditakhala ndi mphatso ya uneneri, ngakhale nditamadziwa zobisika zonse ndi kumamvetsa zinthu zonse, ngakhale nditakhala ndi chikhulupiriro chachikulu chakuti ndingathe kusuntha mapiri, koma ngati ndilibe chikondi sindili kanthu konse. Ndipo ngakhale nditagawira amphawi chuma changa chonse kapena kupereka thupi langa lonse kuti anthu alitenthe, koma ngati ndilibe chikondi ndiye kuti changa palibe. Chikondi ncholeza mtima ndiponso nchofasa. Chikondi chilibe kaduka ndipo sichizitamanda kapena kuzikuza. Chikondi chilibe matama kapena chipongwe, sichizikonda, sichikwiya, sichisunga mangawa. Sichikondwerera zosalungama, koma chimakondwerera choona. Chikondi chimakhululukira zonse, chimakhulupirira nthawi zonse, sichitaya mtima ndipo chimapirira onse. Chikondi nchosatha. Uneneri uzatha, kulankhula zilankhulo zosadziwika kuzalekeka, ndipo nzeru za anthu zizatha. Paja timangodziwa zinthu moperewera, ndipo kulalika kwathunso nkoperewera. Koma changwiro chikadzaoneka, chopereweracho chizatha. Pamene ine ndinali mwana, ndinkalankhula mwachibwana, ndinkaganiza mwachibwana, ndipo zinthu ndinkazitengera chibwana. Koma nditakula ndazileka zachibwanazo. Tsopano timaona zinthu ngati magalasi, zosaoneka bwino kwenikweni. Koma pa nthawiyo tizaona chamaso ndithu. Tsopano ndimangodziwa moperewera, koma pa nthawiyo ndizamvetsa kotheratu, monga momwe Mulungu akudziwira ine kotheratu. Choncho pakali pano zilipo zinthu zitatu izi: chikhulupiriro, chiyembekezo ndi chikondi. Koma mwa zonsezi chopambana ndi chikondi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga woyera
monga adalembera Luka. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, kaya anthu amakonowa ndingawafanizire ndi chiyani? Ali ngati chiyani? Ali ngati ana okangana pa msika, ena kufunsa anzawo kuti tidakuyimbirani ng'oma ya ukwati, bwanji inu osavina? Tidabuma maliro, bwanji inu osalira? Paja Yohane Mbatizi atabwera ankasala zakudya ndipo sankamwa vinyo, inu nkumati adagwidwa ndi mizimu yoyipa. Mwana wa munthu adabwera nkumadya ndi kumwa ndithu, inu mumvekere tamuonani munthuyo ndi wadyera chidakwa, ndiponso bwenzi la anthu amsonkho ndi anthu osasamala malamulo. Komabe chilungamo cha nzeru za Mulungu chimatsimikizika ndi zochita zake. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, kalata ya Paulo yera lero akupitirizabe kutiuza mmene ifeyo a Kristu tiyenera kukhalira mu mpingo. Kani tu ndi imene itu paja tinanena mbuyo mu Ukaristiya ndiye mtima wa chipembedzo chathu, mtima wa msonkhano wathu wa mapemphero wa tsiku la Mulungu, pamene tikupereka nsembe ya Ukaristiya pa phwando la Ambuye Yesu. Ndiye Paulo akupitiriza kunenetsa poyera kuti pali maudindo mu mpingo, koma tsopano maudindo ake akhale otani? Maudindo ndiyo omwewo alipo. Timaulenga ndithu kuti mu mpingo muli anthu osiyanasiyana otumikira, muli anthu amene amachita zabwino potsata mphatso zawo. Ifeyo lero tikukumbutsidwa kuti inde mphatso muli nazo, koma Paulo akutiuza muyang'anitsitse. Kodi inu mphatso zimene mumagwiritsa ntchito motani? Motani? Chokatu ena atukukhala ni mphatso zabwinobwino koma nkumawononga mpingo podzera mphatso zawozo. Ate kugwiritsa ntchito mosayenera mphatsozo ndi kumawononga malo mokuti amange. Ndipo ndizoona ena ndi mphatso zawo samanga koma mawononga mpingo. Kugawana, kuyikapo chidani, nsanje. Mphatso tizigwiritsa ntchito moyenera. Ndiye lero tinawerenga bwinobwino kalata ya Paulo kwa Korinto. Akuti chani? Ndikuonetseni njira yopambana yotumikira. Pali mphatso za mitundu, koma njira yopambana nditi? Tawerenga bwinobwino lero. Ngakhale ndimalankhula zilankhulo za anthu kapenanso za angelo, ngati ndilibe chikondi ndili ngati chitsulo chongolira. Ngati sitigwiritsa ntchito mphatso moyenera, ndikuti ngati sitigwiritsa ntchito mwachikondi tikuwononga. Paulo lero akunena poyera, akuyika pamaso pathu Yesu. Akuti ngati inuyo mufuna kugwiritsa ntchito moyenera mphatso zanu, moyangane Yesu. Mukapanda kuyika chikondi pa ntchito yanu ya ubusa, mukapanda kuyika chikondi pamene mukulalika, pamene mukulangiza, pamene mukuyendera anthu olawala, mukapanda kuyika chikondi, zonsezi nzachabe. Timvetsetse pamenepa.
mphatso zilipo tili nazo, koma ngati sitiwikapo mtima wa Yesu, mtima wa Yesu. Ndi lero Paulo afuna kutiuza kuti tayang'ana, moyang'ane Yesu, ndiye akutipatsa makhalidwe onse a Yesu. Paulo akunena za Yesu pamene akutifotokozera lero, tinamva atwede chikondi ncholeza mtima, nchofatsa, chikondi chilibe kaduka, sichidzitamanda kapena kudzikuza, chikondi chilibe matama kapena chipongwe, sichidzikonda, sichikwiya. Mukuona pamene pa akunena za makhalidwe a Ambuye athu Yesu Khristu. Tikafuna kutumikira, titumikire potsata makhalidwe a Ambuye athu Yesu Khristu. Chikondi chimakhululukira zonse, chimakhulupirira nthawi zonse, sichitaya mtima, chimapirira onse. Pamene pa moyang'anitsitsi mukawerengenso mukaone kuti amenewa ndi makhalidwe onse a Ambuye athu Yesu Khristu. Paulo akutipatsa chithunzi chenicheni cha mtima wa Yesu, ndiye akutiuza inunso mukhale nawo mtima womweyo wa Ambuye athu Yesu Khristu, mtima womweyo wa Ambuye athu Yesu Khristu. Ine ndikupempheni kati mufuna kuchita, tatengani mawu omweyo aja, mano makuwerenga kuti chikondi, muyikepo dzina lanu, muyikepo dzina lanu, tatengani pamene paja mwachisanzo chikondi ncholeza mtima ndiponso chofatsa, munene kuti Luis, muyikepo dzina lanu, Luis ncholeza, ndiwoleza mtima ndiponso ndiwofatsa. Luis alibe kaduka, Luis sakudzitamanda, Luis sadzikuza, Luis alibe matama kapena chipongwe, Luis samadzikonda, Luis sakwiya, Luis sasunga mangawa. Tawerengani, muyikepo dzina lanu kuona kuti zoonadi ineyo ndikufanafana naye Yesuyo, poti amene waja tanena kuti ndi makhalidwe a Ambuye athu Yesu Khristu. Ineyo makhalidwe ameneyo ndili nawo. Ndibwerere mbuyo tsono kunena kuti ineyo ngati ndalandira mphatso za Mzimu Woyera kuti nditumikire mu mpingo, lero ndidziwe kuti ngati sindifanafana naye Yesuyo, ngati ndilibe mtima omweyo wa Yesu, ngati ndilibe makhalidwe omweyo a Yesu, kutumikira kwanga kuzakhala kopanda phindu, kopanda phindu, kwakufa. Lero tiyeni tsono tionetsetse, tipange mayeso, tikawerengenso kuona makhalidwe onse a Ambuye athu Yesu Khristu, kuti ineyo ndili pati, ndili pati, ndili nawo kuti makhalidwe amenewa. Kodi Yesu akadakhala pompano pa zimene ndimachita ineyo akadachita motani? Iyeyo akadachita chiyani akadakhala pano pamene ineyo ndikutumikira mu mpingo? Kodi ndikutumikira monga momwe Yesu Khristu amatumikira, kapena monga momwe Yesu Khristu akadatumikira? Bale okondeka, phunziro la lero ndi limenelo. Ambuye athu Yesu Khristu titandizeni kuti nafenso potumikira mu mpingo tifanefane nanu Ambuye Yesu. Ndiyeno tiyese, abale okondeka, tibwerere ndikusinkasinka za udindo wathu, utumiki wathu uliwonse, kandi waukulu kandi wapang'ono. Udindo wanga ndimawuyendetsa muutani? Kodi makhalidwe a Ambuye athu Yesu Khristu amene tawerenga lero mu kalata ya Paulo kwa Akorinto pa mutu 13 ndime 1 mpaka na 13, mukawerenge ngono kuti makhalidwe amene wawa ine ndili nawo, ndaperewera pati. Nditiyambe kujonga pamene pa nkunena kuti pamene ndaperewera ndichitipo kanthu, ndiye sikusintha kuti titumikire moyenera, titumikire moyenera. Ambuye Yesu chonde mutitandize kuti tikhale ndi chiyembekezo, ndi chikondi, ndi chikhulupiriro ngati inuyo. Tikhale anthu otumikira osatopa, kuzindikira kuti inuyo Ambuye Yesu mwatipatsa udindo uwu. Tifanefane nanu monga timayimba kuti fanana ndi Yesu, fanane ndi Yesu, fanefane ndi Yesu, kufanafana ndi Yesu, kufanafana ndi Yesu pa zonse makhalidwe athu, kufanafana ndi Yesu, kuti titumikire moyenera. Tikafanafana ndi Yesu tizatumikiradi moyenera.
anthu aja mu uthenga wabwino pang'ono chabe namva chiyani tili ngati ana amene akukangana akutiuze kuti panga zabwino sitikuchita tinakuimbirani ng'oma za ukwati simunavine tinabuma maliro simunalire ndiye kuti chani ndife anthu osamva ndife anthu okanika ndife anthu okanika Yesu ndi Yohane Yesu ndi Yohane sanalandire Yesu sanalandire Yohane afarisi aja anapha Yohane afarisi aja anapha Yesu chifukwa chani sadamve uthenga ana okanika kodi ifewo ndifedi anthu ana okanika ndifenso ana okanika anatero popeza kuti analibe chikondi analibe makhalidwe a Yesu tiyeni tsono ifenso tikhale ndi makhalidwe a Yesu pano pamene tikupitiriza kupemphera tsiku la lero tipemphe kwa Ambuye Yesu kuti tikhale ndi makhalidwe amenewa tivomere Yesu tivomere uthenga wake tivomere ntchito imene adatipatsa mwini wakeyo mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera amen. To